posachedwa apa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 21 July 2025. Takhale pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC kulawira konseku sikuti kumakhala kufunafuna ndalama, koma kumakhala kufunafuna chilungamo chimene munthu osauka akuchifunafuna mu dziko lake, dziko lomvetsa chisoni, dziko la manjanjawidi. Ndipo ngati pali chinthu chimene ine sinzapanga pa moyo wanga ndiye kubisa chilungamo. Osanena chilungamo, chilungamo ndiye chabwino chifukwa chimamasula. Motero kuti dziko lathuli likuvuta kwambiri chifukwa chokuti atsogoleri athu ambiri ndi onama amene sakufuna kuyima pa chilungamo akamagwira ntchito zawo. Motero kuti ine sinzakhala mmodzi mwa iwo amene ndizabise chilungamo. Kuli bwino kuphedwa pakulankhula chilungamo kusiyana ndi kupakidwa mafuta m'milomo ndikumaoneka ngati ndiwe munthu wabwino koma uli chisiru chenicheni. Lero ndiunikirapo nkhani zikuluzikulu monga za kuotchedwa msika wakumvera komanso kuwonongeka kwa katundu amene waonongedwa wa anthu posatira imfa ya msilikali wakumvera battalion. Zimene zaoneseratu kunena kuti kumalawi kuno tili ndi atolankhani komanso anthu andale amene samafuna kuyima pa chilungamo. Nkhani ya straight koma amafuna azizungulira. Choncho ine lero ndilankhula chilungamo chenicheni komanso kuzuzula mchitidwe umenewu wachitika kumvera otchedwa msika kuwononga katundu wa anthu osalakwa amene sizikuwakhuza. Komanso tizachenjeza Malawi onse posatira manifesto azipani zimene zikupikisana nawo pa mpikisano umene wazisankho za pa 2025 pa 16 September. Ndizaunikira Malawi nonse kuti mukhale ochenjera kwambiri pamene zipani zatanganidwa kuonesa manifesto yawo. Koma mwina tisanapite kumeneko mundilole kuti ndikakuthokozeni Amalawi nonse kuchokera mu dziko muno komanso mayiko akunja amene mutamva za kukasasire kumene Amalawi akuzunzika kwambiri, akukhala ngati sakukhala mu dziko la Malawi lomwe lino, akukhala pa kampu, azimayi ana agogo, anthu akuzunzika kwambiri mu nyengo imeneyi, zakudya alibe, zofunda alibe, matoileti alibe. Amalawi titalengeza kuti tili ndi ulendo wopita kukasasire, mwabwera mu unyinji kuthandiza. Talandiratu zofunda, talandiratu zovala, talandira ena mabagi aufa kuti tikathandizire Amalawi anzathu amene akukhala mu chipinjo kwambiri kukasasire kunkhata bay. Ine sindimadziwa kunena kuti Amalawi timakondana. Mmene timakondaniana Amalawi akatiswa azipanga zomwezi andale ndiye kuti dziko lathu lili kukoma kwambiri. Pa ichi ndikunyadireni Amalawi komanso ndipitirize kupempha inu nonse amenenso mukufuna muli ndi mtima wofuna kuthandiza kunena kuti nambala ndi yomweyi ma9 awiri 365 035 ma9 awiri 365 035 ndipo muzalankhula ndi Bon Kalindo amene ndi president wa anthu osauka oyamba muno Malawi. Nkhani yachiwiri imene ndikufuna ndinene pano ndi ripoti limene ndikufuna ndipereke kwa inu wa Malawi kunena kuti titayendera Mombera University ndikupeza zonyasa zimene zili kumeneko. Ife Amalawi First talembera Anti-Corruption Bureau komanso talembera Ministry of Finance, talembera Ministry of Transport and Public Works, talembera Ministry of Education komanso talembera ma contractors wonse amene ali Paramount Holdings komanso Deck Construction kuwaitana ku media tour komanso press conference imene ikachitikire kumombera konko pa 30 July. Komanso taitanisa onse a Northern Region Political Bloc kuphatikizanso a Paramount Mberwa amene tikufuna kuti akazionere wokha zimene zili ku Mombera University.
ndinene pano kunena kuti chiwembu chimene mwakonza MCP kunena kuti mufuna muthane ndi Boni Kalindo chifukwa wachita expose boma kuti ati laba ndalama taxpayers money ndiye mukufuna muthane ndi Boni Kalindo akabwereranso ku mzimba. Ndafuna ndinene kuti you are most welcome. Anyamata azikwanja amene mwaayika pa laini pa ndandanda kuti abwere azathane ndi Boni Kalindo chifukwa atindajaira amene wali olandiridwa kwambiri. Koma ndafuna ndipereke warning kunena kuti nkutheka kuti ulendo wobwerera ku mzimba kuti azapange chipongwe Malawi Festival azauona, koma obwerera ano kwawo mwina azakhala mitembo. Ndangofuna ndikuuze ndi zimenezi kuti ine sinimapanga mantha ndipo sinimanyumwisidwa. That is why ndikunena kuti chilungamo chizikhala chilungamo, motero kuti lero mitu yathu yaikuluikulu ndikufuna ndichite condemn mchitidwe umene unachitika pamvera pa msika, kuotchedwa kwa msika, kuonongeka kwa katundu wa anthu osalakwa posatira imfa ya msilikali amene anaphedwa momvetsa chisoni ku nyumba kwake. Nkumazifunsa kuti kodi ngati anthu amene amapereka security muno muziko alibe security, ndiye kuti munthu wamba amene iye akakhala motani muziko limene lili ziko lomvetsa chisoni. Choncho posatira mchitidwe umene ophedwa wa msilikali, asilikali anzake analusa chifukwa zikumveka kuti mmodzi mwa anthu amene anapanga chiwembu chimenechi ankanamizira kapena amanamizira kukonza njinga pa msika umenewu pafupi ndi msika umenewu wamvera. So posatira mkwiyo umenewu asilikali anzake anapita ndikukapanga ziwawa zomvetsa chisoni, nchonena kuti anapita pamene pajapo ndikukaotcha msika komanso ndikukaononga katundu wina wa anthu osalakwa. Ndakhuzidwa poona kuti Amalawi sitimafuna kuima pa chilungamo, ndikumalemba ngakhale oloma reporters amene ali ma custodian a information muno Malawi, ndikumakanena kuti anthu ena ake ooneka ovala zinthu ngati za asilikali osanena bwanji chilungamo. Chilungamo ndichonena kuti asilikali apamvera ndi amene anapita kukaotcha msika umenewu kuononga katundu pokwiya ndi imfa ya nzawo. Koma ifeyo andale akuno ku Malawi komanso atolankhani mukufuna muzichita skating around, mukuyenera muchite condemn zimenezo, because ngati ati ayambe anthu amene amasunga malamulo ndikuyamba kumaochita destroy zinthu pobwezera mwachisawawa, ndiye kuti munthu wamba angapange bwa. Chifukwa tikuyenera kuti anthu amene wawo azichita lead by example, apolisi komanso aame asamapse mtima pa zinthu zimene zinayenera kuti azichite ka investigate. Koma taona ndi pamene pajapo katundu amene waonongedwa kumvera kudowa kuja ndi katundu wa millions. Anthu ena osalakwa anango kuchita travel kuzafuna kuzagulisa zinthu zawo. Lero atolankhani mukuilemba nkhani ija mwandale ndikumanena kuti anthu ooneka osaziwika anabwera pamene pajapo ndikuzaotcha msika. Anthu osaziwika ache atiwo. Anthu achita kubwera pa galimoto yawo yame ndikuyamba kupane pajapo ali ndi futi zawo kuotcha pamene paja kukwiya. Chifukwa aliyense amakwiya, makamaka mzako kapena wachibale akaphedwa munthu mtima wako sumakhala m'malo. Tsopano ame ajaso ndi anthu anapsa mtima. Lero mwalomo kuti munene kuti ame anabwera chifukwa cha imfa ya nzawo pobwezera aotcha msika, ndiye mukanena kuti anthu osaziwika. Ife ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Chilungamo ndi chilungamo. Anabwera aja ndi ame akumvera anapsa mtima chifukwa cha imfa ya nzawo. Kumupha munthu mmodzi ndiye kuti mwapha ziko lonse. Kupha munthu wawo ndiye kuti mwaphanso iwowo akuyenera kupsa mtima. Lero mukufuna muzichita skating around nkhani ija mana kuti anthu osaziwika, anthu aje osaziwika ake atiwo. That is why ziko lino silingatukuke, chifukwa anthu ambiri sitimafuna kunena chilungamo. Chilungamo ndi chilungamo, kandi cha red ndi chilungamo chikhale cha red, kandi cha blue chikhale chilungamo chikhale cha blue. And ineyo ndikuchita condemn in strongest terms zimene zachitika zija, chifukwa anthu ambiri aonongedwa katundu aja sizikuwakhuza. That is why tikunena kuti nthawi zina kumachita temu anga ndi bwino, chifukwa mukanaisiya nkhani manager iyende kuzera mu investigation both ya police komanso ame. Ndi chifukwa kumene kuguli anthu amene amachita investigate zinthu. Nkhani yachiwiri ndikufuna ndichenjeze inu Amalawi
kuchokera kumsanje pakana kuchitipa kunena kuti nthawi inoyo ya kampeni muona zipani zambiri zikupanga manifesto yawo, ndipo amalawi ndiofunika muchite scrutinize mofasa chifukwa mukathamanga muzazitengera imfa ya 5 years, mavuto azaoneni a 5 years chifukwa manifesto enawa ndionama. Mwachisanzo manifesto imene iyi ya MCB yachita kuonekera kuti imene ndi boza la nkhunkhuniza osafunanso kumasekerera kuti ati ineyo ndimachokera ku Central Region ndiye ndikangovotera zinthu zichifukwa ati anthu ande akwathu kanga kanaolera pansalu. Ndipo ngati kuli dera limene anthu ache kuvutikisisa munthu tumakhoza kupita kuchipatala ukudwala ndikumpeza nzako wakudwala ndikuwauza adokotala kuti ine ndikudwala koma ayambeni awo ngakhale ine ndayamba kubwera. Chimodzimodzinso mavuto amene ali muno Malawi akuluakulu mosafuna kubera ngati kuli anthu amene akuzunzika koopsa muno Malawi ndi anthu achigawo chapakati amene akuona mbonaona za kipingo sizikukhala ngatinso kuti kumene koko kunachoka president ayi. Tapita ni mupite kwa Nkanda, mupite kunchisi, mupite kusalima, mupite kudowa, mukaone zimene zili kumene kwa mukaona kuti kukasungu kumene anthu akukhala ngati si Malawi, akukhalira mu mphati, mupite kunthalire, mupite kukaronga mukaone mavuto ali kumeneko. Lero ndikumaka muona wina chakumana kuti izi vute zitavute ineyo nzavotera chakwera yeti mukuzwa kuti amene yakukuna mizani. Mwachisanzo tiitenge imene manifesto yawo nkhani imene yama 500,000 inu ndizoona mphunzitsi tikunena pano, nesi tikunena pano, civil servant tikunena pano, ngakhale 200 salary sinafike kuyesa kupanga mademo mundumu kuti ayenjezereni Amalawi ndalama. Cost of living is very high. Samamva lero atafuna akatenge 500,000 ampase mwana ungobadwa kumene simalaulo andi niyo mukazimva zimenezo sinkhani yokuti ikizwikira kuti ndionama kani yoti ndionama tu ngati anthu alephera kuenjezera anthu ndalama nthawi yonseyi ndi akatenge mu economy yathu ya lero GDP yathu yovuta ngati iyo mukanene kuti mfuna mutenge ati 500 muzimpasa ati mwana amene so atazayichite access after 18 years kumuuza chisiru kumuuza mwana kuatenga Amalawi ngati zisiru chani. Ndipo ife anthu andale inu ndi anthu omvesa chisoni kwambiri makamaka inu a MCB komanso Lazarus Chakwera ndiwe munthu omvesa chisoni ukamanenedwa kuti ndiwe mbusa pena pakene ne madaba kuti ubusa wache ndiye kuti. Ndipo ngati kuli anthu amene samamvera chisoni ziko lino ndi azibusa chifukwa mmanena zinthu zimene zisali izo chifukwa mmene ilili economy ya ziko lino komanso mmene ana akubadwira muziko muno mukanene kuti mfuna muzi anamiza anthu kuti aye tizi apasa ana 500 ndiye nangapopeza Malawi tu akunena kuti zimenezo muzipereka pampamba kapena pa Airtel Money yetu chifukwa iyo akuyifuna ndalamayo. Ndipo ndiye ana abadwa osakhala masewera ana abadwa koma Malawi ndikufuna ndikuuzeni kuti limene ndi bodza la nkhukuniza. Komanso muyang'ane mu manifesto mo mupeza akunena kuti ati sukulu ina iliyonse ati ndi misika ati muzikhala zimbuzi za flash koma akuluakulu ufiti uliko. Ndipo ndizoona ati kuti Satana anaenda adi wapansi ndipo anaenda kuchokera kunsanje kukafika kuchitipa nkhotakota kukafika kumchinji wapansi ziko lotembereredwa. Tikunena pano anaena akuphunzira pasi pa mtengo Malawi mo munotu. Tikunena pano madera ena ngakhale olomazi tutapita chakunkhota uku kwawo kwa ujene apepe kale kumene koko kuli sukulu ina kumene koko ana amaenda mwina ulendo 10 kilometers kuti akamwe mazi kumazi oso kumakamwa alimozi ndi agalu ni ng'ombe munsinje kulibeko china chilichonse ndiye mukamanena kuti atifuna tizamange masukulu amene azakhale ndi matoilet a flash mukuuza abakha mukuuza anthu mukuuza ndani kuti tenga ifeyo ngati zisirwet kodi andale mmati mukamakhala mmaona ngati Amalawi samaganiza eti
mukamatenga ma 5,000 anu aja ma 50,000 ndikumapereka mmaona ngati amalawi ndi zisiri samaganiza amalawiyo sichoncho. Ili ndi boza la nkhukhuniza. So ndikupempheni inu anthu achigawo chapakati kunena kuti iyi ndale zakuno timavotera munthu wakwathu koma kanga kanaolera pansalu mwaone mavuto amene mukukumana nawo kuchokera kwa inu anthu alimi, kuchokera kwa inu azimayi. Kuona mavuto amene ali mu Central Region ndi mavuto omvetsa chisoni kwambiri. Lero lika mabwera nkhani ya kampeni ndikumanena kuti ati mukamvotera so Chakwera, mukamvotera Chakwerayo ngati chani? Kodi pakhomo panu pongati mamuna sakuchitapo bwino oma mukakamina bebanja chifukwa chokuti ati munthu anakukwatirayo ndi wakwanu? Kapena amene anakakudalisa ndi abusa anakadalisa ndi basi sunga tese ukwati mukuyenera musamale kwambiri. Ndipo nkhani ya manifesto itiunikira zipani zonse kuphatikiza zosusa awa akukulira na mitima awa akunamizana kuti somano akayamba kumakapereka makalata okha ayimirire sakufuna mgwirizano. Muzalira aphanga ine ndi Boni Kalindo. Iyitu ndi platform yokhayo imene imanena chilungamo. Ndi chifukwa chake tikufunafuna anthu akufuna kwabwino kuti atisegulire wireless ya DC. Chifukwa anthu ambiri mafoni anthu akumuzi alibe pakufunikira kuti anthu azimvera nkhani zimene zizi pa DC radio. Ndipo izizi tikufuna ngakhale anthu ochita advertise azibwera tizichita advertise malonda awo pa DC kuti nkhani zeni zotukula ziko lino zowasegula amalawi maso ziziziwika mwansanga. So inu andale musaone ngati tikuchita ni spare. Ine sinimanyengerera wina aliyense ayi. Ine sindiona kuti ati uyu ni ndani. Ine ndimangoyimirira amalawi osauka. So manifesto imene iyi ya MCP ndi manyaka eni boza leni motero kuti ati kuvala ka $2 shoe kuvala ati uje ka leather jacket aoneke ngati ati kanyamata akumenya boza ndithu boza la nkhukhuniza. Munthu alephera kupereka ma 15,000 kwa anthu okalamba kuti azimu akashuga kawo azigula katii kawo ndikumamwa kashu uje ni kugula kashuga kumamwa katii kawo. Walephera zimenezo nthawi yonseyi mwalephera kuwathandiza amalawi. Pano ndi pamene mwasavuka ni ndalama. Musamale kwambiri amalawi ndizolandira munthu amene amafusirira mkazi ndalama kapena munthu amene amapereka ndalama mwachisawo muziwe kuti munthu uyo ndiolephera ndi nyenga iyeyo afuna kunyengerereni kuti mupusepusebe. Samalirani anthu aku Central Region. Ndi inu nonse amene mukunena kuti mufuna ati muzimuchemerera Chakwera muzafa muzalira muzaphesa ana. Boni Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri puthawi ino ya matoilet a flash. From Jeza Village Babuga Box 76 Mulaji Malawi Southern Africa Adwasie kulowa mujire azifurahisha. Udalo yankula kwa Boni Kalindo lero lino